Kolm juurde. Nii, lugupeetud istungi juhataja, head kohalviibijad, kõik, kes on ka teisel pool ekraani. Nagu me näeme, täna on debatt käinud siin seinast seina, et minister selgitas, miks see on nii hea ja kõik meie siin, kes me saalis oleme jäänud ja hea meel on näha ka, et on ka koalitsioonisaadikud siin, et kõik nad siis ütlesid, miks on seda asja muuta vaja. Aga paraku jah, peale 5. märtsi 2023 valimisi, kui sai võimule Reformierakonna, Eesti 200 ja Sotsiaaldemokraatiku erakonna koalitsioon, hakkasid asjad juhtuma. Ja seda millegi pärast just, et kui need valimised, ütleme nii, et varastati ja võimu nimel valetati valijatele, sest et valimisdebattidel ega aruteludes ei olnud kuskil juttu peretoetuste vähendamisest ja lasterikastelt peredelt toetuste äravõtmiseks. Tanel Kiik tõi väga ilusti välja kõikide kolme koalitsioonipartneri valimisprogrammid. Ei suutnud tema sealt välja lugeda ühtegi toetuste vähendamist, ei suutnud keegi meie siit teisest Isamaa fraktsioonist, EKRE fraktsioonist välja lugeda toetuste vähendamist ja sellepärast me olemegi hämmelduses. Nüüd debattidest. Meil on põhjendatud pidevalt, et miks me peaksime siin Riigikogus seda arutama, et debatte teha. Samas me näeme, et see debatt ei too ju tegelikult mingit tulemit, et eelnõu esitajad nii valitsuse poolt kui ka komissioni poolt räägivad ühte ja sama etteantud teksti, et miks peaks eelnõus siis toetuseid vähendama. Fraktsioonid ja Riigikogu liikmed tegid erinevaid ettepanekuid seaduse paremaks tegemiseks, kui sellega minna edasi läbi komissioonide arutelude, läbi komissioonide muudatuste. Paraku valitsus jättis kõik need muudatusettepanekud arvestamata. Ja põhjendusena, kuna eelnõu lähtub koalitsiooni kõneluste raames tehtud kokkulepetest. Seega käesolev valitsus seab ülimaks koalitsiooni lepingu ja koalitsiooni kõnelused, et igal juhul olla võimul edasi ja sellega siis eemaldutakse ka põhiseaduse paragraf 28 lõike 4 põhimõttest, mis ütleb otseselt, et riik on lasterikad pered võtnud erilise hoole alla. Kolleeg Jaak Valge väga põhjalikult numbrites selgitas meie rahvastiku vähenemist ja me peame ikkagi tõdema, et Eesti on rahvastiku kriisis. Seda enam, et praegu on meil ka majanduskriis ja kui nüüd igalt perelt ära võetav euro vähendab usaldust Eesti riigi vastu. Meie jaoks on oluline, et kõik Riigikogu liikmed, kes me siin oleme, on saanud selle abipalve või lasterikastelt peredelt. Iga maakonna lasterikaste perede esindajad on saatnud piirkonnast valitud liikmetele abipalvet mitte toetada seda eelnõud. See ei ole ei mure, see ei ole ei... Et see ei ole lihtsalt mingi tavaline kiri, vaid just pöördutakse personaalselt oma ringkonna saadikute poole. Ida-Viruma saadikud said, Lääne-Viruma saadikud said. Seda kirja on pidevalt siteeritud siin, ma ei hakka seda uuesti ette lugema, aga oluline on see, et iga saadik tunnetakse, et nende piirkonnas on lasterikastel peredel mure. Ja tõepoolest mure on see, et
Riigikogu liikmed on oma hääletustes vaba ja nad peaksid ka seda arvestama südametunnistuse järgi. On räägitud, et eelmine, see praegu kehtiv seadus on pantvangi võetuna vastu võetud tookord, kuid samas me ikkagi näeme, et see on praegu peredele oluline seadus ja pered väga vajavad seda. Mis oli hämmastav ka siin veel ministri sõnavõtus, et 390 muudatust ettepanekust, et see ei võimalda debatti. See oligi mõte, et muudatusettepanekute kaudu leida see lahendus, kuid paraku valitsus sidus selle usaldushääletusega, mida Eesti Vabariigi ajal on usaldushääletust kasutatud kokku 11 korral ja nendest 10 korral sellisel juhul, kui on valitsuses Reformierakond. Ja perehüvitiste vähendamine on sisuliselt oksa saagimine, millele istu ainult valitsuse liikmed, vaid me kõik istume seal. Et kui see ükskord läbi saetakse, siis me oleme vasta maad ja meil on uued mured jälle kohal. Ja kahju muidugi see, et suurperede ettepanekud, mis tulid sotsiaalkomissioni, et kas arvestada või mitte, siis lasterikaste perede liit on soovitanud viia läbi erinevate peretoetuste ja vanemahüvitise tervikanalüüs, kaasates huvigruppe ja rahvusteku teadlasi ka sisuliselt. Et komissioni liikmed teavad ise kindlasti rääkida, kui sisuline seda debatt oli seal. Pigem oligi võib-olla selline ühine hääletamine, millel debatti ei eelnenud. Kuid samas vaadates seda kooskõlastuste tabelid, siis üks võib-olla kindlasti väga pädev organisatsioon MTÜ Õiglase riigi nimel, mis on loodud 13. aprill 2023, on jäänud minule arasaamatuks, et kui algatati seaduseelnõu 24. aprill, siis 10 päeva varem loodud MTÜ andis oma arvamuse, mis ütles, et seadusemuudatus on õige, sellega tuleb edasi minna ja sellega tuleb jätkata. Ja ma tahangi Riigikogu liikmetele öelda ja ka Ida-Virumalt valitud saadikutele, kes said ka kindlasti kirja lasterikastelt peredelt, et me jätaksime toetust neil alles ja käesolevaga ei toetaks seda praegust muudatust eelnõud. Aitäh! Aitäh!